Цӕгат Ирыстоны медицинон колледжы фонд студенткӕй бацархайдтой профессионалон арӕхстдзинад ӕвдисӕн конкурс «Моя профессия медицинская сестра-йы». Ӕркасты фӕлгӕты архайджытӕ хъуамӕ бакуыстаиккой тестытимӕ. Презентацийы хуызы сӕхи хъуамӕ бацамыдтаиккой, уыимӕ ма хъуамӕ раргом кодтаиккой, медицинон хойы хӕстӕ куыд хорз зонынц, уый. Суинаг медиктӕ радзырдтой, пандемийӕйы рӕстӕг куыд куыстой, уый тыххӕй. Нӕ басусӕг кодтой, медицинӕйы фӕндагыл цӕугӕйӕ адӕймагӕн афойнадыл баххуыс кӕнын сӕйрагдӕр кӕй у, уый. Кӕронбӕттӕны конкурсы архайджыты схорзӕхджын кодтой кады гӕххӕттытӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Цӕуы профессионалон конкурс. Нӕ ахуыргӕнджытӕ асиас чи фӕвӕййы колледж, уыдон цы базыдтой колледжы сӕ зонындзинӕдтӕ, сӕ профессионалон зонындзинӕдтӕ, уыдон равдисдзысты абон конкурсы. Конкурсы хъӕуы мӕ сӕ фӕкӕнӕм алы аз дӕр. Ацы конкурс у тынг вазыгджын нӕ царды. Уый тыххӕй ма хъуамӕ мах зонӕм, дарддӕр нӕм цы ӕнхъӕлмӕ кӕсы, уый. Бирӕ рӕстӕджы мӕ бахъуыди, цӕмӕй бацӕттӕ уон ацы конкурсмӕ. Тынг мӕт кодтон, кӕй мын нӕ рауайдзӕн исты. Еныр дӕр тынг мӕт кӕнын. Уый тыххӕй ма махмӕ кӕсы адӕм.